Qui est le voyageur incertain? Celui qui navigue sans gravité, celui qui ne cherche jamais son chemin, celui que les portes appellent, celui qui ne sait ce qu'il verra demain, mais qui n'a jamais peur, celui qui tend la main, étire ses doigts dans le ciel et devient si léger qu'il tromperait les nuages, celui qui ne pèse plus un gramme et est aussi dense que l'univers. Où est le voyageur incertain? Il a traversé des vies entières sans y laisser de traces. Quelquefois, il choisit un infime instant pour y cacher un trésor qu'il oublie aussitôt. Peut-être est-il rentré chez lui, à 10 000 degrés sous la terre, si près du cœur des choses, là où le vide est tendre, un vide épais, sirupeux, là où les sons ne sortent pas, s'amassent dans les gorges jusqu'à en moisir, dans un intestin, peut-être le vôtre, si serré que ses os se broient, bien au chaud, entre deux mondes, une montagne lui déchirant doucement le ventre. Mais peut-être est-il ici même, en ce moment, le pas fuyant dans les allées, bousculant l'air si doucement, lissant la pierre sur son passage. Parfois, il se lie d'amitié avec un astre. Il s'oublie quelque temps dans un amas de lumière. Il n'est plus bon qu'à rayonner, à faire transpirer le métal. Il s'étire, se brise et se colmate, dans une danse familière qui peut durer 1000 ans. L'histoire est simple, mais si belle qu'elle déborde d'elle-même. Alors elle se termine, et le voyage reprend. En comptant, on ne pourrait deviner tout ce qu'il a vu. Il a connu tous ses chez-soi. Il sait toutes les formes que l'on peut créer. La fin des guerres, le commencement de l'amour. Mais il s'émerveille toujours. Il n'a jamais fini de ressentir. Il n'est pas quantifiable. Ne connaît pas la laideur de l'orgueil, l'odeur putride de la jalousie. Il ne voit qu'un long périple s'étendre devant lui. Je vous souhaite de croiser sa route, d'effleurer son âme, ne serait-ce qu'un instant, de sentir la fraîcheur de son souffle, celle qui revient du fin fond des océans, ressentir le poids de chaque âme qui vit dans son regard, toucher sa peau, se brûler les doigts et en vouloir encore, devenir si fébrile qu'on en comprendrait le monde. Et comme lui, n'avoir plus jamais peur.